Gagauziyanın yaşayannarı nışannêêr, ki gazın yalını bitki vakıt kendi renkini hem kalitesini diiştirdi. Bu işlär taa ileri belli olmardılar, annadêr insan. Я это давным-давно замечаю, что наша газовая вся служба не работает на население, а работает на свой карман. Потому что изначально, когда только был газифицирован Комрат, газ горел правильно и счётчик не мотал как бешеный. А щас бешено мотает, но и не горит как надо. Чёрные прямо кастрюли. Раньше не было такого. И постоянно, даже когда самоотопление, трубы звенят. И котёл не то, тоже со звуком работает. Конечно, и все видят. Раньше пламя совсем другое было, яркое. Сейчас какое-то, это самое, тусклое какое-то. Не тот цвет. Когда духовку включала раньше, то она быстрее готовилась, чем сейчас. И по плите тоже. Горит, когда баллон заканчивается, своё время пользуюсь баллоном. Когда баллон заканчивается, и он такой как бы красный. И сейчас вот даже утром я ей сказала: «Смотри, баллон заканчивается». Слабый, слабый газ. Не знаю почему, но, может, уменьшили оттуда подачу. Я не обращала особенно внимания. Вот он мне сегодня подсказал, я действительно заметила, что огонь не так идёт. Это практически в отопительный сезон всегда начинается. Летом газ по-другому горит, а сейчас в отопительный сезон всегда так. Потому что очень напор низкий, или воздух качает, или что-то непонятно. Moldova gaz kurumu danıştı gaz malın kullanıcılarına, ki verilän gaz bulunêr lääzımnı kalitedä. Gazın sayısı hem kalitesi ilk etapta devletä girärkän kontrol ediler Ukrainada hem Moldovada, Kauşanı kasabasında. Himik kalitesi bakılêr: metan, etan, propan, butan, pentan, azot, kislorod hem vodorod. Bu iş için bir türlü maasus tehnika kullanılêr. Bu sayılar saat aşırı geçiriler. NARE kurumun eks-başı, şindiki zaman energetika uurunda eksperti Viktor Parlikov sayêr, ki dooruluun bulması için lääzım maasus laborator analizlerini geçirmää, angıları yardım edecek annamaa, ne soy kalitedä gazı kullanêr Moldovanın yaşayannarı. Этот газ, когда поступает в Республику Молдова, Gaz, angısı Moldovaya geler, kabledilän stanţiyada kontrol ediler. Var nasıl sölemää, ani şindän sora neredä gazın taa küçük davleniyası, onu bekim nesoysa var nasıl karıştırsınnar. Ama buna reglament var, angısı kullanıcıların haklarını koruyêr. Bu dokumenttä yazılı, ki verilän insana gazın kalitesi standarta görä lääzım olsun. Eer insan istärseydi kontrol etsin onun kalitesini, onun var hakı baamsız ekspertizayı geçirsin. Belli edärseydi, ani gaz prost kalitedä, kurum çevirer kişiyä parayı. Желает, он может заказать независимую экспертизу того, что он получает де-факто. И если оно не соответствует, то поставщик ему возмещает ущерб, вот и всё. Energetika bölümündä ekspert Sergey Tafilat nışannadı: eer gaz malın kalitesi diil lääzımnı uurda bulunêr, lääzım enidän onun paası bakılsın. Есть в Каушанах газоизмерительная станция. Kauşanda gaz kabledilmäk stanţiyası bulunêr. Orada her gün gazın kalitesini kontrol ederlär. Bu Evropa hem bizim dä kanonnarına bakarak yapılêr. Bundan kaarä annaşmakta da yazılı, ani gazın paası koyulêr bakarak onun kalitesinä görä, da enidän bakılêr, eer gazın kalitesi iisiler. Допустим, калорийность ниже. Gaz malın kullanıcıların var hakları kontrol etsinnär gazın kalitesini bakarak gaz vermäk koşulların reglamentin 17-nci statyasına görä.